Sampun sira prakriyan pati aling-aling kadi raja. Wah. Hei, ya. Tolih-tolih iwasin bejo. Né kabé wikan pangamong-among jagat Kediri. Wih, angob, angob, titiang ngaturin ngaspadaran Palungguh Gusti. Awas, awas, ri kramari Joganta kayuan. Oh. Ah, awas, awas. Ngrangsuk ka kunang raja busana. Kadi apa sih? Ri kalané sampun ngrangsuk ri kunang raja busana, cara apa iwas di benong, Paman? Oh, gitu. Tuh, angob titiang sakadi ratu ning alas, Palungguh Ratu. Hai. Hai. Abinawa. Nggih. Hah? Ya, Gung. Deleng, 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 dia tuan ke kayu mati. Ampun. Ampun, iwas, ya. Ampun, iwas. Go, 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 go. Yo. Ya, Gung. Cerita dulu. Paling nyerah ya, eh. Ija siman. Iwan mariwan kening jeladi kayu apa sih kuat? Ratu, enggak, oh. Ah, yén arih di kanangan jeladi, kadiang apa, pergi Ratu, tadi? Jeladi, enggak. Tuh lah, nak kondi, kal kondi. Jeladi, enggak, enggak, enggak. Samudra. Tengah pasih, eh. Tengah pasih, ha. Dan minggu, Sang Hyang Baruna. Oi. Oi. Tapi nama? Oi. Sayang kayu memuji-muji. Ah. Au. Nggih, nggih. Yo, si mangit-mangit, ayo, pepacuan ini. Ampura. Undul. Hah? Undul. Ya, ya. Eh, nak lihat, Ci. Ci, orang undul, undul, undul. On. Ya. Wan, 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 kening sabda sepatu kaya tuan. Nah, ya rerah ring perempat agung. Wih, sakadi caniang catur muka. Hai. Hai. Ganteng. Ganteng. Hut. Eh? Ai, nggih, dia. Ijo ciman kalih, Bi. Woi, kan wénten ngaingin atuh. Kabinawa. Kabinawa. Gawe si gedé. Ya, seneng, seneng, asli seneng. Gembira. Yayan sama karo lo, lumiring awica-wica paripanan satu. Akan ngantri kan itu. Paman, paman, bangun, bangun. Paman, sini gelah masalah. Sing bangun, Duk, nih, jadi sing bangun. Bangun apa? Ini ngoyo ya, ngoyo sing bangun. Wayan nyén. Wayan bongol. Biasanya bangun basang je nasnya. Panas. Nasnya ini. Nas wayan nih. Nas cie. Nas, nas di. Kamu terlalu kerja. Ini lelek batang. Weh, tadi orang mata. Sing dadi, dadi Gusti Patih kasar, sing dadi orang mata. Sing dadi. Yang jajang dadi orang mata, yang jadi dodo mata. Apa orang? Pangenotan. Patuh. Sera pangang, sera tunu, cedar aduh, sing nyak cai, sae no, kalem ne cara ngengok. Ya, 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 kalem. Ya, nawang sesana. Ngengok. Saya dini di puri. Siap. Nah. Puri napi? Puri Raharja. Gada. Kediri Raja. Puri Kadiri Raja Tabanan. Ah, wih, Tabanan. Kediri Raja. Iya, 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 iya. Ya, terus, Pak, tau. Yang nyen, aku balik, Mak, yang ajak ngorong, ya. Yang sebut, dia, dia, yang macam nol, tu. Kan, weh. Ngengok. Mengengok, mungutnya angkem dah. Ye. Mak, oh, iya, jawab. Ngongeknya lah, Cil. Mai, oh, mengengok. Mengengok, cai. Ya. Mapan ci tumben, tangkil mai ke karang kepatihan. Nih, eh. Sing nawang unduk. Pon rajin ci ngalih gaé. Waduh, ci teka. Sing dadi gedé, pati apa gedé? Pati sing gedé, Bang, serius. Jemang, jemang, jemang. Wah, wan, tusir doang ke kayu makin. Lumaksana mari. Ayo, itu memirit dengan ke. Apa? Yo, yo, yo. Yo, cika, yo, apa, cika? Ayo. Au. Dia kok mending dadi patih. Nek, kan? Ye. Siap. Ye, udah nyampak, ye. Tiang, tiang, kenapa? Ye. Ya. Inya, yo. Ya. Pak, aro, oh, nyanyi mah. Nu mitis ci pang selaé, sing maan ci dadi patih. Ci patih tas kresek parada. Bungut ci sing masuk cacang dadi patih. Ci, baru dia cemelang matur, dané nak sedang uyang-uyang né. Yang uyang. Liu ada kasus. Apa kasus? Tambah iki ngamai arak. Arak ngamai. Nawang ci sasana, yén cicing mara ngamah. Oh, aja. Masak patih ngamah arak. Mana, eh? Mantap arak, mara. Boleh kok, jangan. Iya, di bencong katanya. Sama wibawa, Palungguh Gusti. Bangkain calonarang di didi, abian semal. Abian semal. Taruhkan. Ditaruhkan kadi jam 6. Pan, pan, daur eleng patih, pan, no? Tadi lu bercanda. Oh, ya. Kawin ki. Nggih. Lampas sira tuan tu. Lumak sana saya pergi. Ya. Lus gitu. Wah. Mati mik né, mati. Mati di kanan. Ah, apa, apa? Keras lah bungut né ngomong. Wéh, bungut kasar. Eh, sing tadi orang bungut. Sing. Kau mesti gebog, kau mesti gebog, ah. Kasar. Gosok mungkin ini. Yang, yang ngenas mati. Oh, yang, yang ngenas tuh, eh. Benar. Aduh, nih, Kang, ya, mau. Kau mesti gitu. Wéh, né sound system luung né, ubud green light. Tutup. Jangan tambah sakit, Kang. Bungut tuh usaha sing di. Pon, pon. Wah, ajido, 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 ajido. Surat, surat. Apa? Suping, suping. Wah, aduh, sama gue. Nombok, nombok, nombok. Eh, ya, aduh. Apa ini, kok? Ini kan Palungguh Gusti. Ngetes mic. Oh, nggih. Tes mic, cek, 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 gitu kan, eh. Ya, cara celak nuk ini. Nah. Gitu ngomong nih. Eh, tahu. Wait. Ngalang panas, Mas. Kacang dipit tuh, kena, oh. Lén bos semeng, lén bisi kéné. Ketongos ngencos sing ada. Walu ratu ya. Ada mau minta di kelas, kelas, di kelas. Ada nasi. Wah, tadi ini mie nih. Dia melepas, dia mau melepas. Eh, nanti bawain, bawain. Ya. Sekian lama. Nanti kecoh. Adanya mah gendeng nih, kok. Cik, cik, cik. Iya, betul. Ah, ini, ini, Rama. Ini. Iya. Dia luwung, dia luwung, ya. Inggih, para semeton sareng sami. Iya. Sawénten titiang mangkin ngaturang ayah niki. Eh? Indik niki, YouTuber niki. Eh? Ngiring kita kerja sama nggih. Sareng-sareng. Mangga kita bisa sareng-sareng untuk sareng-sareng kan niki. Maksudnya kerja sama napi? Pengen apa sahabat kita sedang, eh? Gedang napi? Masalahnya apa? Jangan sing nawang masalahnya. Artinya minta izin malu aja nih kena. Aing biasa-biasa, oke. Oh, bisa, bisa. Yang lah bahas, bang, can bahas. Yang lah pis, bang, pis. Oh, artinya kompensasi. Bagi hasil, eh. Wah, gitu. Wah, pan sih, tuan. Bagi ini. Kéngkén patut? Adi patut. Emang paman ya orang tuh patut. Udah nama. Tadi telah banyak tuh mi. Paman paling cerakan kuda benyang nu patén. Ajak seken ilmu. Ban, wan, ban, ngeng. Again. Udah pakai lo. Dalam pakai momen namanya mau munyi. Dalamnya pegat, Pak. Oh. Alus-alus, Pak. Dia nonton pelek tadi apa canda? Oh, itu mau. Oh, oh. Balik, ini makan aja, oh, oh. Merasa ci itu, Cang. Merasa ci, eh? Cara ngraos saja adin cai né. Nyén kadén ci patih né. Nyén kadén ci né. Nyén né. Cang sing ngawang ci. Aduh. Apa ci tuan ke kaya makin lumaksad. Wah. Benyem saja né. Res. Benyem ling tuni begesit baé sih, ling ditu benyem. Jit ya belus niki tuh. Nawang menané ci sesana nangkil ini di karang kapatih. Nyén kadén cuaki. Das kena setrum bungut patih. Sing, sing, sing. Ngok. Eh, oh. Enggak sih. Pangonyang nyem buduh né nyepet. Wéh, wéh, orang itu. Begesit nasi jatuh jatuh. Tumben patih. Jani lang. Gargita rituasi kaya maki. Demen saja gelah jani. Dini dadi patih, man gaji gedé-gedé. Nggih. Subut, pirang bena, mati ya Walunata. Iya, apa kasar bena kalah. Sinah menék level gaji. Ya. Uli 700 jani kera belah. Wah, waduh. Nambah bin kera belah. Oh, nambah. Kuda dadi itu. Sat, 800. 50. Béh, on yo tak cim itu. Oh, oh, tak cim. Sing bisa korupsi cara jang cim. Ngok. Gam, ini aja. Artinya aluhnya ngocang. Oh. Dia kena ngomong unduk. Oh, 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 oh. Biasanya mau ngomong lemong, eh. Tapi ada cuma cara dan kulo. Iya, tuh ci kasar matur kén bena. Bena nak demen. Ah. Karena cai paraan sayang. Sayangan menyo cai. Yén sing sayang pidan ci mati uga sa operasi pertama tuh. Bungut ci kena gunting malu tuh. Nawang ci sejarah sangka kéné bungut cainé. Napi sejarahné? Wapan doké muni. Serem, kan? Titi talilu tilu. Cai nak opname ditu di sana. Wah, tawang ci bancé. Suéca Widiné kanti ci majagi ring cara jani, bersyukur ci beneh né. Opname ci pidan, oh. Yén bungut bawa, bunyi kasar. Nah, judul saudara apa deh opname? Jangan ngerti sih siapa deh sebenarnya. Nih, jadilah kemoko. Oh. Adi gedé di patih arep deh. Lumiring tesira tuanta mapan rugena ikanang jagat. Mapan wong gumi jani dini. Manas tapa rituasira tuanta aling-aling dini sira Prabu Airlangga. Ngalih manas anggo rujak. Manas anggo rujak. Manas apa? Manas tapa sungsut. Sungsut. Kéto kayun Ida sesuunan. Taping wijang aling-aling dini di Puri Kediri. Iya, iya. Tuh. Napi sané mawinan sungsut? Ri sesukat putran Ida putra mahkota. Kepandung ban antek-antek sira Sri Warunata. Waduh, calon putra mahkota ilang. Ané madan sira. I Wirada Sungsang. Oh, dong. Nu ada sisya di Walunata, nu ada sisya. Iya, iya. Musuh dalam selimut. I Wirada Sungsang nika. Makyang, sik, asal sik, makyang. Né adané i déwék pamriksa supéksa. Papan luir kabinawa patuh kawisayané cara ya Sri Walunata. Nah, patuh né kesaktian murid ajak guru né pasti lagu kalah. Ané jani lan. Nggih. Tut uli lampah sira Sri Walunata. Nah, jadi, kemu dukung. Jumujug mariwanten ing jagat Tepeng Reges. Mriko ring jagat Tepeng Reges mangkin. Tepeng Reges. Yo, yo. Mriko nak gelarang liak nika punapa? Kéwala cai ajak telu, nggih. Pangda tuna sayaga. Nggih. Mani kemu. Ayo, wis mana saya sampun lumiring sira Walunata. Oh, umah liak nika tuh, umah liak. Konyang bisa liak nika, liak dan bani, dan purun. Liak jani suba boh. Oh, benten. Liak di Bali sing ada galak. Jadi? Nu ayang liak Banyuwangi. Ada sekedar? Itu banyak sap nanti kecawat cik lah. Waduh. Punapi mangkin? Ini ya. Lan kemu masa sedap. Anu linging sastra, musuh wenang linyukin. Ah, musuh dadi dayan. Yén ci dot kemo ko maliak, ci harus bisa ngeliak. Wih, dia kan bisa ngeliak. Benong acin. Wih, bali. Mau jalan tuh. Nutukin cai. Engkén arah-arah menur, jak cai ngelaksana. Sekali lagi. Iya. Yén ke kanan kampung ci bisa ngeliak. Oh, dari kamu, kamu bisa dari kamu. Gitu. Winayan ke sira mercu. Bani nih, bani. Ngiring apa, ngiring Ida Gusti Patih, bani. Ah, ini ya sampun kita. Oh, tangian lah, ayo nih, ngiring. Lumampah di bujang mari wajah. Lah, jalan ini kijo ya. Kalau Gusti Patih temu ngiring. Nah, tugas ada. Oh, ayo. Wah, iya. Sampun api. Natana suwi sampun prapta malih, satus partani nakat tepel. Wis sing rasa dinang batis bo dini neked di perempatan Tepeng Reges. Kéwala, bena sing kuang daya. Wah, sing kuang daya. Sekonen nyucuk umah ya ibadan I Wirada Susah. Nggih. Bena ajak cai, lan iring malu bena ko pengulun setra. Oh, ujang mriko. Di samping Prajapati Karuna Sica, bena ke nyukti rupa. Nyukti rupa, oh, dados liak mangkin. Oh, Bang, Bang, sing tawang ke musuh ya merupa liak, kok mau merupa liak, kadene ruang nih kan kita. Iya. Oh, niki kesemua. Apa kata ci? Liak apa tagih ci? Wénten bedué. Bena ke ngemang cai resep. Oh, tapi liak kéngkén, liak kopral, liak gembrong. Liak cungi wénten. Yo. Oh, anak yang orang. Liak cungi, yang ngomong. Pokoknya kéngkén cara liak hapus dingin. Bodoh kan? Wow. Bani cik apa semua? Wah, terus masih dulu. Baik, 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 baik. Jalan, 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 jalan. Wah, iya. Nah, tapi suba sregep serati upakara, jani bro kan yang tilupa. Nggih, Gusti Patih dumunan. Yo, cai mah kesiap, cai mulai. Yén bos sekan Gusti Patih. Suba dene bena nadi, apa tagih cai? Nggih. Kalau macaling, nyelempar layah. Bener akan. Ya, gitu. Aduh, Pan, coba tinggal beli yang Gusti Patih berhasil, ngaruh aku padang dari liak. Yang sing berhasil tuh, lu. Oke. Aduh, titit, Pak. Oh, iya. Soleh tugas. Iya, iya, teki pun sira rakyatnya mercukunya. Wah, nyur tidak pengelarakan aji payu adalah wanis tiada rangjana. Ninggalaken Sang Hyang Darma Ngarasuk, Sang Hyang Catur Winasa. Pakulat. Yang yanging Betari Durga tinggal iku. Ya, ya, teki sira rakyat wéh sih lama kasih Durga. Panunggalaken bayu sabda idep. Lamakaning sida amapas kawisayan pusira mercu Wirada Sungsang. Sampun mengerang sukang yoga. Sami kulit. Soleh-soleh tugasnya. Biasanya nyaga puri, ngemit puri jadi dadi liak. Mulih ke Brahma pada. Nah, ya mau ngomong melani bumi jalan. Tadi nih. Saya penasaran nih liak apa jeneng tuh penyep nih. Wih, Gusti Patih, wih, minus, minus. Aduh, pesu api. Oh. Aduh, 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 aduh. Kéné, Gusti Patih nih. Adi kéné bawa mana nih? Wow. Gusti Patih nih. Adi kéné nih. Kéné. Gusti Patih adi keluluk rasa jeruk. Titiang, titiang, titiang. Ayo, titiang. Nah. Ah, paman aja dulu. Kéké, kéké, oleh, Agus, Agus. Wih. Wih. Keren. Gusti Patih lagi. Jok, wih, pecis cara liak lagi tuh. Wih, adi bondok ini jadi, adi. Nang legas, ada pasti tawa ke musuh, eh. Wih, Saja aéng. Saja aéng, saja. Manyuti rupa. Ah, Bapak dané sampun manyuti rupa. Saja. Alah, mangkané tan sida kalengen. Sida. Pasih tawang musuh néné Gusti Patih Mercukuda. Dadi Kalika Maya. Dadi Kalika Maya. Aduh, Ratu. Ayo, kita nulangin varian itu. Ini, ini, ini. Apa yang ada dia, nggak perlu bicara. Ya, dia ngiring Ratu, ngomong matah, ini kan ketara, begitu. Ketara, ya. Alah, mangkané sida. Nggih. Itu menjadi raksasa betul. Nggih, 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 nggih. Dia apa milu, naik? Bani, bani. Bani, nggih. Apa itu penugahan? Mangké jumujug mara wénten ing sétra Gandamayu. Mamareng lawan. Nggih. Icén tiang panugrahan di upang patuh. Punokan, punokan léwét, punokan ketut. Bangun lah, bangun lah, bangun panugrahan. Ah. Punoh, punoh, punoh. Sekarang, sekarang mayat mati. Ya. Né ada buat kesaktian di gedung. Sakawala bener bisa milih icén pilih. Oh, dah liu ada pengliakan, ada liu dah. Pada ci milih jadi icén demen. Aku kan bener lah isin pengliakan itu di gedung. Caro, caro mola di. Liu ada stoknya banyak, stok banyak. Isi free ongkir. Dah jemah ini bener galang ya, tapi ini kau tuh pesen pengis. Tapi ini kau. Mapan sesai, anggon bener ngalih cai. Oh, tuh saya tadi, tuh saya tadi, tuh, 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 berdua. Lagi icén aduh, mesti mati. Lanjut, siluman, siluman. Mari kita. Ayo, tidak. Usep, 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 apa lalu? Upet, upet, upet. Wah, aduh. Kebus, Bos, kebus, kebus. Aduh, aduh. Wah. Aduh, ya, apa ya, dia dapat dari apa ini jadi? Oh, gitu, gitu. Oh. Itu, itu, iyo, pan jani bo maan panugrahan. Iyo, jani ngelekah sih, jani. Dadi apa itu, nggak penasaran. Si dadi apa, Dok, tiba-tiba? Cang, Dok, dadi liak nas buaya, awakné jarang. Oh, gitu. Si cocok dadi liak. Apa buat pemikat tu? Pan ada, liak ganteng tu, paling dah liak cewek liu. Si dadi liak apa? Yang tadi, oh. Untuk lengkap. Ulah berpungkong. Nah, iki apa, Bang, penugahan, Bang? Ya, ya. Apa niki, apa? Ya, ulang, ulang. Iya. Apa itu, Cek? Terusin dah. Apa, apa? Wah, beda tu. Coba balik, coba balik. Siap. Ya, ya, makin, ya, makin. Ya, makin tu. Halo, halo, ya, ya, halo. Halo, saya berubah sekarang. Ya. Jadi peteng, oh. Ya, jadi peteng, oh. Ada mau banding. Makejang, parak-parakan bener subahan. Pang prasida ngrebut. Putran Sina Prabu. Finish. Oh. Iya, bencong ini. Jadi tukar di kelanan di jajang. Sing nemu cang apa? Kelanan Cina. Kok kelanan cang, eh? Apa? Adi kudet sih. Saya nak lihat nomor 50%. Oh, subuh siap, subuh siap. Nak Eo, iya ya, Nak Eo. Sengkuk, sengkuk. Imak yang kalah kan sengkuk, imak yang kasur sengkuk. Baik, imak yang kasur kan. Oh, budak. Oh. Oh. Di gedang, di kebon, gitu. Sengkuk. Nah, gedang, bener. Nah, gimana lu, coba? Baik. Pan, Pan. Ganti ngagas nas, nasi ngagas ya. Hah? Coba ngagas. Jangan nas, coba gas. Coba lihat lu, Brek. Jangan, no. Kékén, kékén mungkin iya tuh. Kékén mungkin. Kékén mungkin. Kok bisa dia lihat? Oke, mana dia raksasa, kayak mati. Mana dia raksasa? Iya. Belajar kerja. Siap. Siap. Ayo, ayo, ayo. Ya, apa sih ada nih, Bang? Bapak, iya, Pak, ya, si Mayo tuh. Ya, lihat, lihat. Ejeng, pasti lihat, ejeng. Kipas kosong.